Bueno, tu fidelidad, qué temazo, da para mucho. Es un eufonio, Bundy, un americano, en realidad este es inglés. Bundy por lo general lo que había visto yo era todo americano, esto es inglés. Y comentario, es calibre grande, en vez de ser calibre chico como la mayoría de los eufonios, este es calibre grande, ya como si fuese un profesional. Eso es lo que le ayuda a que el aire salga con más facilidad, con menos presión desde acá hacia la cañería. Entonces, bueno, hay que llenarlo más, pero una vez que ya tenés en claro ese movimiento de cómo llenarlo, el instrumento suena y responde muy bien.